Tervist! Eestis on minu arust ikkagi üks suurim probleem see, et me elame nagu post-fakti ühiskonnas. Et me ei süvene asjadesse ja kui keegi midagi ütleb, siis järelikult see ongi tõsi. Ja mitte ükski kuradi organisatsioon ei viljele seda tegelikult paremini, sellest pooltõdedega rääkimist, kui see on ei keegi muu kui Natsionaalsotsialistlik Eesti Töölispartei. Ei. Oi, Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Mõnda aega tagasi oli juttu sellest, et koolides siis haridusministeerium soovitas teha rollimänge, et seletada lastele, õpilastele üldiselt nagu pagulasprobleeme, et läbi rollimängude inimesed saaksid või õpilased, lapsed saaksid natukene empaatiavõimet juurde. Laias lastus tähendas see seda. Riigikogu EKRE fraktsiooni liige Henn Põlluaas ütles sellist asja. Millal hakatakse koolides rollimänge korraldama Kölni uusaasta öö ja immigrantide poolt ahistatud, vägistatud naiste vaatevinklist? Võrdsuse ja objektiivsuse huvides peaks ju ka seda tegema. Kas pole nii? Mis tähendab, nagu see väljaütlemine viitab absoluutselt sellele, et enne ei ole neid rollimänge lugenud. Tal pole õrna aimugi, mis need asjade eesmärk on. Esiteks, need asjade eesmärk on tõesti ja kasvatada empaatiavõimet. Inimestes üldiselt. Aga sa räägid praegu väga konkreetsest juhtumist. See on see Kölnis toimunud asi. Sorry, aga rollimängud on tehtud niimoodi, et need võib tõsta üks kõik millisesse konteksti. Esimese maailmasõja konteksti, teise maailmasõja konteksti. Need võib tõsta konteksti, et mis saab siis, kui homme lastakse pool Eestit puruks ja sa pead riigist lahkuma, sest et see on ainus viis ellu jääda. Need võib selles kontekstis ka mängida. Keegi ei ole ette määranud, et sina oled nüüd süürlane ja sina oled nüüd kuri Euroopa piirivalvur. Keegi ei ole sellised rolli ette määranud. Teie väidate, et on tõenäoliselt, aga ei ole. Ehk siis teate suust sitta välja. Püütakse immigrante näidata vaeste ja õnnetute tagakiusatud süütute inglitena, kellele kõik ja loomulikult terve Eesti rahvas ülekohut teeb ja keda me peaks igasuguste piiranguteta vastu võtma. Väga meelevalne pask. Mitte keegi ei leia, et neid peaks võtma piiranguteta vastu. Kes nii arvab, on loll, minu arust ka. Mitte keegi ei taha see majanduspagulasi. Mitte keegi. Mina ka ei taha. Tõesti, Märt kõik ei taha majanduspagulasi. Mõtetu. Minu arust kõik Eesti majanduspagulased võiks ka Soomest tagasi tulla, aga võibolla saaks, oleks Eestis rohkem, tead iive võibolla oleks kõrgem ja nii edasi. Aga oma inimesed on meil alati patust vabad, kas ei ole nii. Aga räägime nüüd sellest ikkagi, et immigrante näidata vaeste ja õnnetute tagakiusatud inimestena. Kas te üritate väita seda, et kui me tõstame selle rollimängu nüüd sellesse konteksti, et omme lastakse pool Eestit puruks, kas see siis tähendab seda, et Eestist lahkuv viieaastane tüdruk, poiss, laps koos oma ema ja kahe öö ja vennaga, et nad on mingisugused räigid sitapead või? Kui see on nende ainus võimalus ellu jääda ja nad lähevad riigist välja, et siis nad on värdjad või? Noh, jah, võtake vahest on niimoodi, et rahvus säiliks on vaja oma riigi pinnalt ka põgeneda. Immigrante näidata vaestena. Kas see on nüüd mõeldud, kui see on mõeldud, vaene immigrant, siis okei, praegu paneme selle korras kõrvale. Kui te mõtlete nagu materiaalselt vaene, siis immigrant ei pea olema vaene. Absoluutselt. Tegelikult see ei olegi niimoodi, et rikas immigrant, rikas pagulane, kes tuleb, kellel on tegelikult reegelt raha panga arvel, et ta põgeneb riigist, ta tuleb Eestisse elama, kas see ei ole tegelikult see nagu parem sellepärast, et kui ta on rikas, siis ta ei taha elada mingisuguses kuradi sotsiaalkorteris, vaid ta ostab endale korteri või ostab endale maja, ostab endale süüa ja lihtsalt elab turvaliselt. Kas see ei ole nagu lõppkokkuvõttes parem, sest et kui ta maksab, ta nagu põhimõtteliselt nagu teenime nagu käivet sellega, eks ole, te ikkagi ostab asju. Ai, see on liiga loogiline teie jaoks ilmselt, see on liiga mõistlik, okei. Okay. Kui seda on mõeldud selle, et vaene pagulane, siis see on ka selline väga kummaline hinnang. Ja tagakiusatud süütu ingel. Jälle ma küsin, kas tõesti, kas see pange ennast samas olukorda? Empaatiavõime, ma saan aru, EKRE-l on see nagu puudu, teie valimisplatformis ei olnud ka empaatiavõimet üldse mainitud. Aga siiski, kui meie oleme pagulased, which may fucking happen, siis kas siis meie oleme ka sellised värdjad või kas meie ei ole siis vaesed, õnnetud tagakiusatud inimesed või
EKRE noorte ühendus Sinine Äratus korraldas loomulikult kohe meeleavalduse. Muuseas, kas te teate seda, et tegelikult liberastid on need värdid, kes omal ajal võitlesid selle eest, et inimestel oleks õigust meelt avaldada? Kas te teadsite seda? Ja nüüd teie olete need, kes korraldavad pikette. Olge liberaalidele tänulikud, et te saate sellist asja üldse teha avalikus ruumis. Korraldasid piketti haridusministeeriumi ees ja nad kogusid siis sinna kokku väga suure hulga inimesi, 30, ja siis nad lihtsalt karjusid seal ruupurisse. Mul on soovitus haridusministeeriumile. Kui tahate klassiruumi tuua immigratsiooniteemalisi rollimänge, siis alustage näiteks Kölni uusaasta ööst. Jätkate võiksite näiteks Metsa ja Berliiniga. Mulle meeldib see, mis moodi kasutatakse täpselt seda sama. Enn Põlluas kirjutas Kutile nagu teksti ette, sellepärast, et Kutil endale ei ole nagu ilmselt nagu piisavalt palju häid ideid endale, eks ole. Ja siis Enn ütles, näe, võtta, räägi seda juttu. See on suhteliselt sukkune hea. See on suhteliselt sukkune loll, vaata, räägi nagu seda. Ja mulle meeldib see, et nagu Ruben Kaalep, kes seisab ta kõrval. Ruben Kaalep on tegelikult tark inimene. Tegelikult on Ruben tark mees. Seisab ta kõrval ja siis lihtsalt nagu, kõik see, mis sa räägid, on õige. Kuigi nagu see ei päde, sellepärast, et need rollimängud ei ole konkreetse sündmusele keskenduvad, aga millegi pärast nagu EKRE oma kuradi tsunstiga, millegi pärast hullut nagu arvab, et ei, tegelikult ikka peaks olema, aga ta vaid ehk Kölni rollimänge ka. Need rollimänge saab teha, näiteks, mis teha siis, kui avalikus ruumis toimub mingisugune terroriakt, mida sa teed, põgened. Et selles mõttes üldiselt see ei ole nagu halb mõte tõesti, aga te räägite liiga konkreetsetest sündmustest. Me ei saa teha koolis rollimängu. Nii, nüüd me oleme Kölnis, eks? Nii. Ja nüüd, Argo, sina lähed nüüd näperdama. Sina lähed nüüd Liisat näperdama sinna. Mine nüüd. Noh, sellest asja ei tee mitte keegi. Kuid seni, kuni seda ei tehta, tuleb hoida pagulasteemalised rollimängud klassiruumidest eemalt. Et ühesõnaga, seni kuni seda ei tehta, tuleb hoida klassiruumid. Et ühesõnaga, kui me teeme selle sama rollimängu, mida ma just rääkisin, kui avalikus kohas toimub mingisugune terrorirünnak või mingisugune hästi rõve ja vastik asi, eks ole, siis kuidas sellele reageerida, et kui haridusministeerium ütleks, soovitaks siukse mängu läbi viia, haridusministeerium, nüüd kuulake mind, palun. EKRE kutid praegu ise ütlesid, kui te teete sellise rollimängu, nagu mina just praegu ütlesin, siis on need rollimängud, mis te juba välja pakkusite, okei, sest et see sama kutt praegu just ütles selle välja. Koolid ei tohi anda inimestele ette ideoloogiat ja poliitilisi seisukohti, sest kui kool üritab seda teha, siis me ei ela enam vabas riigis. Ruben, sa kuulud EKRE noorte ühendusse Sinine Äratus. Sa oled selle esimees, for fuck's sake, ja sa räägid sellist juttu. Koolid ei tohiks põhimõtteliselt anda inimesele ideoloogiat. Et siis sa tahad öelda seda, et kui Eestis oleks EKRE valitsus, et siis EKRE ei tohiks anda ette ideoloogilist nagu suunda noortele. Üks moment, võtame ette Riigikogu valimiste EKRE valimisplatvormi. Muuta riigikaitse õpe ja patriootlik väärtus kasvatus kooliprogrammi osaks toetada praktilisi tegevusi. Ehk siis ideoloogiline kasvatus koolis. Et sa oled siis selle vastu, sa oled EKRE ühe punkti vastu. Kas see vastab tõele? Täpselt samamoodi, okei, võtame EKRE programmi ette, täiesti nende, mitu lehekülge, see on 21 lehekülge, EKRE konservatiivne programm. Väärtustame haridus- ja kultuuritegevust, esimene lause, bullshit, minu arust, aga okei. Hariduse kõrgeim eesmärk on kujundada inimestest terviklikud, loomisvõimelised, arenenud ja eneseteadlikud isiksused, kõik on nagu ilus, kes suudavad rikastada nii enda kui ka ühiskonna elu, kõik on väga hästi, eks? Leiame, et senisest enam tuleb asetada rõhku isamaalisele kasvatusele ning Eesti pürgimuste, Eesti kultuuri, traditsioonide ja lähiajal õpetamisele. Ehk siis ideoloogiline kasvatus, siiski. Kui me räägime sellest, et tuleb panna rõhku isamaalisele kasvatusele, isamaalisus on ka ideoloogia.
Ehk siis mida Ruben Kaalep ütleb on, et see on vale. Ehk siis EKRE konservatiivses programmis on hariduse koha peal viga sees, kas ma saan õigesti aru. Raisk kui kerge oli seda konflikti leida. Noorte liikumise hinnangul on rollimängude eesmärk Eesti ühiskonna ettevalmistamine immigrantide tulekuks. Kas selles on otseselt midagi halba, kui meie inimesed on valmis immigrantide tulekuks? Palju hullem oleks see, kui järsku sa ärkad hommikul ülesse ja sul on neli süürlust toas, järsku, nagu, vaid oleks nagu teada, et nad tulevad üle homme, eks ole, siis kõik saavad vastavalt reageerida, eks ole. Arstid saavad minna neid vastu võtma. Koolitajad saavad olla valmis, tavai paneme materjalid valmis, hakkame eesti keelt õpetama. Sinine äratus saab, ma ei tea, kodus oma relvad valmis panna, millega nad tõenäoliselt tegelevad kõik. Kas ministeeriumi töötajad oskavad lugeda seda silt, seda eesti keelt või loevad araabia tähti ainult? Kas te nagu kujutate ette, mis moodi see mees oli kodus ja ta mõtles kaks tundi enne nagu haridusministeeriumi ette minekut nagu seda nalja välja, ta mõtles, kuidas ma saaks hullud hea nalja teha? Ja siis ütles seda. Kõige häirivam asi nende rollimängude juures on see, et seal on väga otsaselt ette kirjutatud, kes on head ja kes on halvad. Ei ole! Nendes rollimängudes ei ole välja toodud, kes on head ja kes on halvad. Ma nagu sorry. Seal üritatakse, sulle jääb selline mulje tõenäoliselt, et kui räägitakse, et pagulased on nagu selles mõttes ikkagi nagu inimesed, kui sa oled reaalselt seisukohal, et pagulased ei ole inimesed selles mõttes, siis jah, sinu jaoks loomulikult küll, aga siis on see probleem su kuskil sügaval peaajus. Et noh, tegelikult siin on nagu... Läbi neid rollimängude üritatakse inimeste lõpetada natukene empaatiat, mis on Ruben Kaalepil täiesti puudu, sellepärast, et kui inimene on pagulane, siis ta on halb järelikult nagu. Eestlane võib ka pagulane olla. Eestlased on fuck olnud ka, Eestis on olemas pagulasi ju. Eestis on ka, noh, aga ei, noh, see ei ole oluline. Sellepärast, et üritatakse hullult nagu tembeldada kogu seda rollimängu teemat nagu sellele, et ikkagi seoses selle praeguse pagulaskriisiga. Loomulikult on see, et... Kogu see rollimängu idee tunnudki praeguse juhtumi baasil, aga see on nii üldine rollimäng tegelikult, et seda, nagu ma ütlesin, seda võib tõsta kuskile teise konteksti. Ja selles olukorras, kus meil on väga tugev debatt ühiskonnas immigratsiooni üle, mitte ainult Eestis, vaid kogu Euroopas, ma leian, et 20 aasta jooksul on vähe kordi olnud, kui Eesti haridusministeerium on proovinud nii selgelt koolidesse viia poliitilise seisukohti. Et mis sa tahad öelda on see, et kui lapsi tahetakse rollimängudega põhimõtteliselt, nagu, ma räägin hästi palju empaatias, sellepärast, et see ongi seal rollimängus kõige suurem point, nagu, et kui lastele, et sa tahad öelda, et empaatia on poliitiline või? Empaatia võime on poliitiline. Et kui mina nagu omandasin näitleja haridust ja mulle räägiti sellest, kui oluline näitlejaks empaatia võime, et ta suudaks nagu ehitada rolli, nagu reaalset rolli üles, et kas siis tahad öelda, et ma kogesin see poliitilist õpetust või? See ei ole poliitiline, Ruben. What the fuck? Meie pere jaoks on oluline, et mehed oleksid mehed ja naised oleksid naised. Ja kes on selleks sündinud, kes on meheks sündinud, et see oleks elu lõpuni mees. Ja kes on naiseks sündinud, et see oleks ka elu lõpuni naine. Ja kui keegi püüab hakata meie lapsi ümber kasvatama, kes on sündinud poisiks, et ta peaks olema naiselik või õppima naiselik omadusi, siis meie perele see ei sobi. Nii, tore näide sellest, et piketil on kohal mingi loll ka. Et esiteks sõnakasutus, et keegi õpetaks meie pojale, et ta peaks käituma. Keegi õpetajad peaks olema. Keegi õpetajad peaks. Aga näed, mis moodi inimene on lihtsalt kuidagi väga julmalt võtnud mingisuguse teisti debiilise seisukoha. Ja lisaks sellele, et õpetama poisile naiselikust või siis tüdrukule mehelikust. Nii. Fakt on selles, see naine ei usu soolisesse võrdõiguslikusesse. Täiesti kindel. Sellepärast, et mis asi on, nimetage üks mehelik omadus. Ja enne kui te ütlete mehelik omaduse, siis mõelge sügavalt järgi, kas seda asja saab ka naise kohta öelda. Maskuliinsus ei ole mehelik omadus, sellepärast, et maskuliinsus on, tähendab mehelikus põhimõtteliselt. Et siis, mis on siis, noh, mehed on tugevad, kas naised ei või tugevad olla, nad võivad küll, nagu... Või kas ongi nagu see, et me oleme nagu ikkagi nii väga soorollides kinni, et naiselik tähendab õrn ja nõrk, ehk siis te ütlete seda,
et kui oled nagu poiss, et siis poiss ei tohi näiteks nutta, et poiss ei tohi olla mõne koha pealt õrn, emotsionaalne, kas te üritate seda väita, mis on tegelikult suhteliselt destruktiivne viis, sellepärast, et võtame korra EKRE valimisplatvormi, ei, programmi ette. Hariduse kõrgeim eesmärk on kujundada inimestes terviklikud, loomisvõimelised, arenenud ja eneseteadlikud isiksused. Eneseteadlik inimene on see, kes on eneseteadlik. Ehk siis ta ongi see, et mõnes kohas on okei nutta, mõnes kohas on okei teha nii ja naa. Terviklik, kujundada inimeses terviklik inimene. Kas saab olla veel terviklikumat inimest kui see, kes ei ole piiratud soorollidest? Ma saan aru, see ei lähe selle tegelikult selle haridusministeeriumi ees selle piketiga eriti kokku üldse, sellepärast, et lihtsalt see naine lihtsalt pani mind selles olukorda praegu. Aga lihtsalt, kas nagu inimene, kas see on ikkagi see, et mehed ei nuta? Et see on nagu see, et mehed ei tohi nuta. Kas te siis arvate seda, et kui nagu on mees, kes terve oma elu hoiab pisaraid tagasi, et kui tal midagi halvasti juhtub, ei, ma olen mees. Ja ma pean sellest hakkama saama. Ja siis tal on hiljem elus on depressioon ja siis ta lõikab enda lõpuks veinid läbi sellepärast, et ta ei suuda oma sisse kogutud probleemidega enam tegeleda. Et siis see on terviklik, terve ühiskond. Mm-hmm. Proua. Mul on teie lapsest räigelt kahju. Ja loomulikult juhin tähelepanu ka sellele, mis moodi ütleb, meie perele see ei sobi. Pohui, mida meie laps tahab selles mõttes. Meie perele ei sobi. Laps on meie pereliige ja me kõik otsustame, mida see laps teeb. Ma kujutan ette, et see laps käib neljas erinevas muusikaringis, kuigi ta tegelikult ei taha, sellepärast, et pere otsustas. Haridusministeeriumi hinnangul on pagulasteema tutvustamise rollimängude eesmärk panna õpilasi mõistma, kui raske on pagulase elu. Kuid ministeeriumi esindajad on ka rõhutanud, et rollimängude läbiviimine pole koolidele mitte mingil juhul kohustuslik, vaid see on õpetaja enda valik. Mulle meeldib see, et ikkagi lõpus tõmmatakse kogu sellele sinisele äratusele, kogu sellele piketile täiega vesi peale, et seletatakse ära, kuidas asi nagu tegelikult on, et need rollimängud ei ole esiteks kohustuslikud ja need asi. Aga põhimõtteliselt mul ei olegi nagu rohkem väga midagi öelda. Peale selle, et see pikett on täiesti lollakas, peale selle, et need inimesed, kes sinna kohale tulid, need reaalselt, ma ei tea, kas seal oli aimu ka, mis seal üldse on. Ruben Kaalepi jutt näiteks oli täis konflikte, maailmavaatelisi konflikte, sellega nagu EKRE versus tema, mis puudutab siis ideoloogiat koolides, eks ole. Üldiselt, mis ma üritan öelda, on see, et enne kui te hakkate neid rollimänge mõistma hukka, soovitan soojalt ennast kõigepealt viia kurssi materjaliga, sest et muidu te lihtsalt teete ennast lolliks, nagu need 30 inimest haridusministeeriumi ees. Et tegelikult sellised rollimänge, ma tuletan meelde, see ministeeriumi soovitus, eks? Et sellised rollimänge tegelikult on võinud õpetajad teha põhimõtteliselt nii kaua, kuni on eksisteerinud Eesti haridussüsteem. Et see ei ole tegelikult mitte midagi uut, see on lihtsalt soovitus. Ja see soovitus ei käi mitte selle suunas, et teeme nüüd niimoodi, et kõik meie inimesed oleksid süürlaste suhtes hästi vastuvõtlikud, vaid et see on üldiselt empaatiavõime kasvatamiseks. Inimene võib selle rollimängu läbi teha ja ikka olla aru samal, et ei, aga see süür ja majanduspagulus, et see on kõik vale. See majanduspagulus, ma kordan, et see on minu arvates ka vale. No. Aga EKRE ja loogika on kaks asja, mis ei ole siiamaani saanud kokku mitte kunagi. Üldiselt, jah, minu arust see oli loll, aga noh, 30 inimest oli kohal, minu arust see näitaja ka. Kui teile see video ei meeldinud ja te leiate seda, et koolid peaksid õpetama meie lastele seda, mis moodi kõik inimesed peale eestlaste on suured sitapead, on tuleks kõik maha tappa, pange mulle dislike. Aga kui te leiate, et minu ütlus oli vähemalt kübeke tõdet, siis visake like. Te võite mu kanali tellida ka, sest te saate alati minu ilusat face'i näha. Aga minu poolt tänaseks kõik ja kohtume järgmine kord. Tšau!